Phainai 14 tarik October, Khumlung Hathi Hathaio Tripura Mothani kaisa Jonosabha chongjakha. Birat jonojomayet wngnai Tipra Mothani. Meghalaya ni Chief Minister borom gwnang Conrad Sangma chini constitutional solutions, statehood, kwbangma demand no support khlainani bagwi bo phai tongo. Chwng Tripura hasteni joto warriors, chini branch organization, TWF, YTF, TEF, joto Tiprasa bwsarokno. Greater Tipraland demand no twi. Hani bagwi amchaini sara Tripura ni joto amchaini lukurok. Joto lukurokno, joto sengkrakrokno, sengkrakjwkrokno, tei je chini active warriors bubagrano logi ri tongnai sara Tripura ni joto lukurokno ang o rally o phai, o lukurokni panda o phai manjakmani bagwi koi. Chwng thansa khe bwswkang 14 tarikh ni salo Mulungo pal baksa khe chini Tripura ni je manthai, chini Tiprasarokni odhikar no twiwi je khorang tisalai. Joto takhuk bukhukno o oitihasik mega mass gathering o phainani bagwi kobogo. Obo wngkha chini Greater Tipraland, wngkha bo alada rajyo. Thinangni bagwi nai chini alada rajyo nango. Chini o mass gathering, obo chini future swnamnani bagwi, chini thinang swnamnani bagwi ang lukurokno, hasteni lukurokno bar bar moni bagwino ma sao. Chini o je 14 tarikni lukukthum pandano success kha, full khai tisanani bagwi. O mass gathering kha chini Tiprasani choba, permanent solution chini Greater Tipraland ni choba. Gathering o kotor kok khnanai chini Tiprasarok yoknani no twi bubagra chini Tiprasarokni bwskango kok sanai. Chini kuthum laimung panda Greater Tipraland chini dabi. A Greater Tipraland ni dabi no chwng nogo achuk lai tongwi mangla. Joto takhuk bukhuk Tiprasarok tongnai borokno ang kha bai khuk bai koijao. Chini bubagrani je thansani khorang yachagwi joto lukurokno kha baksa phan baksa khe o pandao phai manjakmani koi horo. Chini Greater Tipraland sanmungno chwng teibo kotor khaiwi chwng jotono kha baksa kha thansa khlaiwi. Joto chini Tipra Motha, YTF, TWF ni joto khaphurjaknai, bubagrano khaphurjaknai no kwbang kwbang khai phaina bagwi ang lukurokno koijao. Manthai sokthai chini Greater Tipraland statehood demand no twiwi chwng awaj tisanai. Aboni bagwi jotono chini Tipra Mothani supporter rok, chini warrior rok, tei joto Tripura hasteni takhuk bukhuk ang koinai. Chini sanmung naimung wngkha Greater Tipraland separate state. O separate state manani choba. O dino chwng khorang kaisa bai khe jotono yak bai yak romlainai. O Khumulwngo phainani bagwi nai bubagrani dagimung, bubagrani kobokmung, o chobao jotono phai manjaknani bagwi nai Tipra Motha ni wngwi nai tei bubagrani wngwi norokno kobokjago. Tai joto thansa khe jani je area o, jani je district, block jotono miliwi kha baksa khe jotono o mass gathering no kaham khe kotor kaisa chwng Delhi o message rina bagwi jotono phainani bagwi kobokjago. Charwi tisanani bagwi joto lukurokno pal pal dol dol khe phaiwi o chini samungno charwdi, hai khe chini program no success khai thunai jotono kobo. Chini Tiprasani choba, Greater Tipraland chobani o je mass gathering o joto nono phaiwi oro phai manjak khaina bagwi ang kha bai khuk bai kobokjago. A salo joto chini Tiprasa lukurokno, joto Tipra Motha warriors rokno ang jotono ang kobokna muchungo, jotono phainai o chini Khumulwngni mass gathering o phainai manjak phaina bagwi. Chini bosongno mwthangwi narwknani bagwi chini Maharaj bathakmung kwrwi, lelamung kwrwi phaiwi tabuksa jora Tipra Motha wngwi choba khlai tongo. Phaidi chwng a salni chini o lukuthum pandano kotor khe chwng success khlaina. Bwskangni 14 tarikni salo chini thansani phanno chwng phunuknai, tei thansani bisingtwi chini je choba, chini je manthai rokno chwng adai khlainai, aboni bagwi ang jotono kobongna rwgwi. Chini ha bubagra bai ringjak mega mass gathering Khumlung Syndicate Ground o joto takhuk bukhuk songno phai manjakna bagwi jotono no kobokjago. O mega mass gathering program Tiprasa thansani khorang manjuna bagwi joto Tripura hasteni lukurokno phai manjana bagwi kobokjago. পারি যে আমার 19 দফার, 19 jador constitutional solution hamakkai lagibo. Senotte bekkunoi do hojoli, 14 tarik jate bekkun jate bejottun bej gorine ajil onni. Ju ju patturutu. 14 October, Khumulwngo kaisa kotorma luku kuthumung panda Bubagrani twijulmung bai khlaijaknani bagwi thang tongo. Phaidi chwng Tiprasa hani bwsa, chwng chini manthaini bagwi phainai 14 October 2023 chwng khorang bai khorang manjui, yak bai yak manjulai pal basa khe chini manthaino chwng salainai. Phaibaidi jottono Bubagra ek lok thun, Tipra Motha ek lok thun, Tiprasa ek lok thun.